naizbai sport USAP ni bhakti je kaisa ini cricket league knockout T20 talon plaijaka ajagao puila sabtional level sala tungka ajagao jeng jini pasagori sabtional kuplayenka jeng aboni yaklo ta jengoro waijun ni jengoro matena phai jeng semi tai quarter thungai jeng tini final thuna thunai ga angoro puila na hambai maya pharo jini players rok jara thungkung rok thungoi tini tini waijunal ningai tini borokoro batainai borok team manager jini ujento team coach tomo prosmith borok no hambaya pharo te jini jara official jini disubabunni joto haichubai tongnai rok borok no belai hambai maya pharo especially jara thungkung rok borok no ang khabai khubai lamsogo borok yo mahai thungkung nugui jara jini nai tongnai lukurok Cintibra hasta tongnai cintibra sarok tebo thungkung bisiti bum khane nungthun borok tebo kahmpai borok ni thung monogoi ko tebo thung bisinti bachini sini mungsung manai mano amhai borok jote sirna nungthun abana Bumahai matong je tini haini salo je final match nan bekak khang tongon bagai dalai tong thujak jeng puila amhai T20 league cricket tirpra hastewa tini edisi hasam ni torot tui puila amhai tournament choli mawa jeng tini final kena thangai tong dalai tong thujak nai Cina ni rok ni le khada khawo de tong video ni rok ni le khawo tong Itiman no jeng khai no jeng tini jehetu jengaro sabtional level ba kuplayen kha semi bo quarter bo kuplayen kha do chin thungkurung bo belai thungkurung kha khayo jeng bo control ne eng tin ne kha